mukuziwira bungwe la mera lalengeza kuti mitengo ina ya ntchito za mphamvu ngati mafuta agalimoto pangira ziganizo zathu ndi mmene ntchito zimenezi za mphamvu zikuyendera mdziko muno. Ndi chifukwa chake lero tili ndi mkumano umenewu kuti titambasule zomwe zachitika kuti mitengo ya ntchito za mphamvuzi isinthidwe. Tiyamba ndi pemphero kenakonso tizipanga introduce kapena kunena mayina athu ndi komwe timagwira ntchito, kenakono bwana athu acting chief executive officer Dad Chinthambi aperekano satani wa chiganizo chimene mera yapanga. Kenako tikulolani kuti mufunse mafunso amene mungakhale nawo, basi pamenepo timalizanso msonkhano wathu. Ndi msonkhano umenewu tikamba zinthu zina mchizungu koma kwambiri tisindika mu chichewa. Nonse tikulandirani kuti mukhale omasuka ku msonkhano umenewu. Pa nthawi ino ndipemphe Madam Grace Kathewera kuti atisegulire ndi pemphero. Shall we pray? Our dear Heavenly Father, we thank you because you are a good God. We thank you, Lord, for gathering us together in this manner as we interact with the media in an attempt to address the nation. Father, we pray for your presence and the guidance, leading of your Spirit in our deliberations. In the name of Jesus, we pray that you give us the grace of clarity in our communication. In Jesus' name we have prayed. Amen. Thank you so much, Madam Director of Liquid Fuels and Gas, for the opening prayer. So in front here, we have right there in the middle, the Acting Chief Executive Officer, Mr. Dad Chinthambi, and to his left is the Director of Economic Regulation, Mr. Patrick Uka. Seated next to me is Madam Grace Kathewera, who is our Director of Liquid Fuels and Gas Regulation. I am Fitina Konje. I work for MERA as the Consumer Affairs and PR Manager. I would like to request that we also know your names and the organizations that you represent. Thank you. Moni nonse mauno tili kuno ku maofisi a bungwe lona za mphamvu za magetsi komanso mafuta la Malawi Energy Regulatory Authority MERA mu mzinda wa Lilongwe, komwe mauno kuli msonkhano wa atolankhani. Ndiye muli ndine Raymond Kataika, ndipo zochitika pa msonkhano wa atolankhani umenewu zikuyambika pakali pano. Atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zopalitsa mawu ndamene akutchula mayina awo, koma akuluakulu amera amene akuchititsa msonkhano umenewu wa atolankhani afikanso muno mu chipinda amene mukuchitikira msonkhano umenewu. Palitu amene akugwirizira udindo wamkulu oyendetsa ntchito za bungwe limeneli la MERA, Dad Chinthambi, komanso pali a Grace Kathewera ndinso Patrick Uka. Iwo andi ma director ku bungwe limeneli, koma amene akuongolera ndi Fitina Konje omwe ndi mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe limeneli la MERA. Tiyeni titsatire zonse. Here will be disseminated appropriately. We are also honored to have the directors and
let me give the floor to the acting chief executive officer, Mr. Darcy Hamdi, to give a statement on the price adjustment. But now we know, very in the bench, Bananfu, then we number one chief executive officer, Darcy Hamdi. Would be at Jomo Sole, once again, Mr. Dani, that meaning we are to Lampangu, India, ziko kwambiri mundilole kuti ndilankhule chichewa ngakale kuti statement iyo ili mu chizungu chifukwa sitifuna tilankhule chizungu ndi tibwereze mu chichewayi tifuna tingoyenda chichewa kuti tonse tikhale kuti tikumvana bwinobwino. Choyamba happy new year. Tangofikira zinthu zingapo koma sitidafunirane zabwino chaka chimene tangochiyamba chakachi. Choyambirira pa nkhani ya mitengo ya mphamvu zosiyanasiyana, magetsi komanso mafuta, mphamvu zosintha, mphamvu zopanga mitengo iyi, mphamvu zoonetsetsa kuti mitengo iyi ndiyo yenerera yapatsidwa ku bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority. Andi mphamvu zimenezi zikuchokera m'malamulo amene timati Energy Regulation Act. Mphamvu zimenezi zilipo za mitundu, muli mphamvu zina zongoonetsetsa kuti ntchito ikugwirika bwino ndi zina zotero. Koma tikafika pa nkhani ya mitengo, malamulo akutsindika kuti ndi okhawo MERA board amene angathe kupanga mtengo. Ndiye pali zipangizo zimene malamulo adapereka kuti bungwe lipopanga mitengo imene izitha kugwiritsa ntchito kuti isangodzuka kuti lero tafuna zikhale motere. Mu ndondomeko imeneyoyo malamulo akuwauza amera kuti akamapanga ma price amenewa aonesese kuti mitengoyo ili pa mulingo oyenerera, onena kuti munthu opanga business yake izipitirira kuyenda, zimene akubweretsa ngati mafuta kugula maiko akunja atha kubweretsa, komanso munthu ogula athe kukwanisa kugula, to balance the interests, the investors and the consumers. Malamulo akuperekedwa ku bungwe limeneli kuti aziunikira zimenezi pamene akupanga mtengo wa mafuta ndi zina zoterozo. And pamene akupanga balance ma interest amenewo, amayeneranso aonesese broader national economy, dziko mene likuyendera ndi zina zotero, policy of government, all those things they take into consideration. Amenera aziunikire bwinobwino, pamapeto pake apange review, aone kuti kodi mtengo okhazikika, mtengo wabwinobwino, kuti chinthu chimene tikuchifuna chizitha kupezeka, ngatali mafuta azitha kupezeka, komanso anthu azikwanisa kugula, mtengo oyenera ukuyenera kukhala kotani. Pa ndondomeko iyi akaonesesa kuti mtengo uja ndokwanira, akuyenerano kuti alengeze kuti taunikira taona kuti mtengo oyenerera ukuyenera kukhala wakuti. Andi kauniuni amene yoyo amachitika mwezi uliwonse, it's a monthly review. Malamulo akupereka mphamvu kwa bungwe limene la MERA kuti mwezi uliwonse liziunikira. Kuunikira kumene kusikutanthauza kuti nthawi zonse azikwera ayi kapena azitsika ayi. Ngati pakuyenera kukwera akwere, ngati pakuyenera kutsika atsike. So kuunikirako ndikuthandiza kuti apange chiganizo. Ndiye malamulo akutero kuti mwezi uliwonse aziunikira. Ndiye mukuunikira mmenemu apasidwaso ndondomeko ina yapadera yoti aziyigwiritsa ntchito, kuti akaunikira sangoganizaso kuti amene taonera muzikhale chonchi ayi. Pali ndondomeko, ndondomekoyo amayitchula kumbali ya mafuta amenewa, amayitchula kuti automatic pricing mechanism, kuti zounikira zichakaziunikira akazipeza akagwiritsa ntchito njira imeneyi ya machine imeneyi automatic pricing. Ndikunena kuti mtengo ukapezeka kuti tikaonkhesa zonsezi, mtengo oyenera ndu machiniwo akuyenera autulutse
akafufuza zonse zofunikira zayikidwamo, mashini alangize popanga chiganizo kuti mtengo woyenera ndiwu pa zifukwa zake zimenezi. So tili ndi automatic pricing mechanism. Mtengo ukwere ngati ukufunika kukwera, utsike ngati ukuyenera kutsika. Koma malamulo omwewo chifukwa chonena kuti nthawi zina ngakhale mphamvu zopanga review muli nazo mwezi uliwonse, si nthawi zonse zimene mmafuna kuti muzikweza kapena muzitsitsa. Panayikidwano ndondomeko yonena kuti izipanga stabilize kuti chuma cha dziko chifukwa chimakhuzidwanso ndi nkhani ya mitengo iyi chisakhuzidwe kwambiri. Nde pali muli ndondomeko ina imene inayikidwa kuti pazitha kukhala ndalama za thumba zimene nthawi imene sipakufunika kukweza pali manageable, like threshold yonena kuti sinafike pokwera kuti mukweze, muthe zimene zovuta zimene mwakumana nazo za ndalama muthe kuzipanga manage posakweza pa nthawi imeneyoyo. Nde mulingo unapangidwa kuti ngati zimene mwaluza mu business mo zili plus or minus 5%. 5% inayikidwa ngati standard kuti zimene zili mu range iyi thumbalo lithe kulongosola zinthu zija bwinobwino kuti apati sakwezi. Koma ikapitirira kuti zapitirira pa 5% paja ndiye kuti mukuyenera kukweza, chifukwa mukapitirira kutero thumba lija likhala pa mavuto. Ndiye mtengo umene ulipo panopa waganiziridwa motani. Padutsa zaka mwina zitatu kuyambira 2022 specifically May, pamene ndondomeko ya automatic kuti tikweze izi zikwera sinagwiritsidwe ntchito bwinobwino kuti lizitha mtengo zitha kukwera nthawi imene ukuyenera kukwera. So ma losses amene akuchitika kunena kuti pa nthawi imeneyoyo mukuyenera kupanga chisankho chonena kuti tikweze chifukwa ndondomeko imene yoyikika yatiuza choncho. Pa nthawi imeneyoyo chiganizo chimenecho sichimachitika, mwakutero kuti ma losses amene akhalapo pa nthawi yayitali amakhala kuphatikizika. Pakutero zonsezo popanga mtengo mumaziunikira kuti tili ndi ma losses awa. Nde mumayang'ananso ndondomeko zonse zokhudzana ndi mafuta kuti achoke kumene aliko. Chimene mungayenerenso kudziwa mokukumbutsani ndichonena kuti mafuta petrol ndi diesel makamaka onse timachita kugula chokera maiko ena, andi maiko ndi kutali. Nde kuti tichose kumene amapangidwako kuti azafike kwathu kuno, njira yonseyi kumakhala mtengo wake pachina chilichonse. Nde mitengo imeneyoyo ikaphatikizika ikamazafika kwathu kuno timaiti landed cost, kuti mtengo tafikiza katundu athunduyu wafika kuno. Tizakhalaso ndi njira ina inde yomutenga kuti akapezeke pa filling station, akapezeke uko akapezeke komano kuchoka maiko ena kuzafika mwathu muno. Ma cost onseyo, mitengo yonseyo imayenera kuti iphatikizidwe, munthu amene akugwiritsa ntchito mafutawo consumer alipire, chifukwa palibenso njira ina yopezera product ija ndi kupanga import basi kuibweresa kuchokera dziko lina. Ndiye zonsezi zikaphatikizidwa landed cost ndi cost yopezera zinthu zina ndi zina mu supply imeneyi, zonse all costs kuti product yo ipezeke zimayenera ziphatikizidwe mu automatic pricing mechanism. All considerations akayikidwa mmene muja imayenerano itionetse kodi threshold ilipo malire onena kuti tikweze kapena tisakweze. Afika ngati afika ndi mulingo chuluka bwanji, chifukwa yake pamakhalano ma changes pa mtengo paja pamayikidwa kuti tasintha, kusintha kwake kwasinthika ndi chonchi. Chifukwa ndondomeko ija akafufuza zonse kuyang'ana kugwiritsa ntchito ukadaulo ndi ndondomeko imene malamulo ya apatsa amera, ikafika pamene popo ndi imapangano chiganizo
mulingana ndi mmene momo motero atayang'anayang'ana mwachitsanzo pakadali pano mafuta athu akhala chifukwa cha mtengo umenewo kuti automatic pricing nthawi yokwezeka ikafika samachitika bwinobwino munyengo imeneyi mafuta athu potengera landed cost akhala otsika kwa nthawi yayitali. Mwachoncho zinthu zambiri zakhala zikuchitika, inuyo ndi mboni kuti takhalapo ndi maqueue atali chifukwa chake nachi anthu amene poyambirira ndinanena ndondomeko ya malamulo yonena kuti popanga mtengo muganizire kuti wogulitsa akhale nazo zogulitsazo, ogulaso akwanise kugula. Komano chifukwa chakuti mtengo sunakhale mmene umenera kukhalira, wogula akwanisa kugula koma wogulitsa sakwanisa kubweretsa zogulitsazo, mapeto ake kumakhalano ndi product yochepa. Komanso kuonjezera apo pa product yochepa yomweyo chifukwa chokuti ndotsikirapo anthu akaona maiko oyandikana nawo kupita ku Zambia, kupita ku Mozambique, akasintha ndalama zawo, akaona akupangapo ndalama, akupanga ndalama opanda capital, chifukwa mungotenga product yoti ena ake agula kale kukangoigulitsa kwina, kusiyana kwake kwa ndalama zimenezozo iwo kulitenga ngati phindu. So anthu anakhala ndithu pa nthawi yayitali akugulitsa mafutawa, pachizungu timati illegal dealings, akhala ndithu akugulitsa mafutawa mosavomerezeka, kumayika mzigubu, ena kumayika makomo, ena kumatuluka kunja kwa dziko lino maboda makamaka chifukwa cha mtengo umenewo. Vuto lina limene limabwerapo limenenso takhala nalo pa nkhani ya mtengo umenewo ndionena kuti muntengo muli zochitika zosiyanasiyana zimene malamulo anakhazikitsa. Muli anthu amene ali ndi zochitika zosiyanasiyana muntengomo, mumakhala maleve, ma taxes anywhere. If you check, you have levies, taxes and all that. Zonsezi ndi udindo onena kuti tikagulitsa pa mtengo oyenerera tikwenera tizitenge zimenezozo zipite kwa eni wake oyenerera. Mwachitsanzo business yomwe ya mafuta ife poyang'anira timagwiritsanso anthu ena kuyeza mafuta akuti ndi olongosoka zogwiritsa ntchito Malawi Bureau of Standards. Aliso ndi gawo lawo limene amagwiritsa ntchito kuti ntchito yawo iyende bwino. Zinthu ngati zimenezi kumapezeka kuti chifukwa choti mtengo sikubwera bwino sakulandira moyenerera, chifukwa munthu ogula katundu alibe ndalama zokwanira kuti akagule, nayonso amangoona imene yapezekayo bola katundu apezeke. Pamapeto pake aliyense sakuthandizika. Tikayang'ana mbali ina imene yakhala ikuvuta, mafuta timayenera tikhale ndi nkhokwe zathu zodzaza nthawi zonse. Malamulo ake alipo oyendesera nkhokwe zimenezi, koma nkhokwezo kuti zidzadze bwinobwino mukuyeneranso kuti pakhale ndalama zoyenerera zotazigulira mafutawo oyika mu nkhokwe muja kuti zisamativute pakakhala zochitika munsewu. Mwina mwapita kugula mafuta mwakumana ndi zovuta mumatenga mu nkhokwe muja. Zonsezo zakhala zotivutirapo chifukwa cha mtengo umenewu. Nde akayang'ana zonsezo kuphatikiza china chilichonse kuzayang'ana kuti kodi lamulo likuti bwanji, automatic pricing mechanism ikuti bwanji, tayang'ana zonsezi kuunguza mashini ajatulusa mtengo. Bungwe lija chifukwa cha malamulo kulipasa mphamvu lakhala pansi launikira laona kuti pa mavuto onsewo alipowa zonse zimene zatulutsidwa apa zikutionetsa kuti mtengo ukuyenera ukwere. Ndi chiganizo nchoti ukuyenera ukwere kuti mavuto onse amene akubwera chifukwa cha mtengo, mavuto amene akubwera chifukwa cha mtengo, kuti wogula kukanika kubweretsa mafuta kuchokera kunja kwa dziko lino, kuti mafuta anthu angu apanga chisawawa chifukwa chakuti mtengo wake suli mulingo wake, mavuto onsewa process imeneyoyo yapanga take care kuti
zikaphatikizidwa zinthu zija mtengo wake ndi otere, ndiye mtengo wake umenewo wabwera motere: petrol 4,965 kwacha. We know kuti tatumiza kunjaku, koma ndingobwereza chifukwa nthawi zina zotumiza kunjaku kuchokera malo siyana zimakhala zambiri. So petrol 4,965 kwacha, menewo ndi approved price. And approved price yo ya petrol kusintha kwake ndi 41.90% kuchokera pa mtengo oyamba umene unali 3,499 kwacha. Diesel kuchokera pa 3,500 kwacha tsopano azigulitsidwa pa 4,945 kwacha, kusintha kwake 41.29%. Mitengo iyi ndi maximum price, kutanthauza kuti palibe amene agulitse kupyolera apo chifukwa malamulo akuletsa kutero. Umenewo ndi umbanda kumbali ya malamulo athu. Nthawi zina pali ena amatha kuona business yawo ikuyendera, amatha kuti aya tigulisa motsikirapo mwakufuna kwawo, koma ife ndi maximum kuti pa mapeto pa mtengo kugulisa kuyambira mwezi unowo wa January ndi ameneyo, mitengo yake ndi imeneyi. Mmene ndanenera review imakhala mwezi uliwonse ndi malamulo mene alili. Review ikutanthauza kuti atha kukwera kapena kutsika malingana ndi zimene zaonedwa pa nthawi imeneyoyo imene akufufuzayo. Umenewo ndi mtengo wa mafuta athu, makamaka petrol ndi diesel. Ndi kulongosola kumene kwachitika kumbali ya malamulo ndi udindo umene amera apatsidwa kuti apange mtengo umenewo. Pa mtengo umenewo pali chikhulupiriro chokuti ogulitsa ndi ogula apangidwa balance ma interest awo. Enawo akwanisa kubweresa katundu, enawonso akwanisa kugula molingana ndi mmene apangira set. Chigawo china ndi cha mtengo wa magetsi. Sitinatuluse press release, koma tifuna tiulongosolere chifukwa chimene sitinatulusire chinali chonena kuti chifukwa si mtengo watsopano timenera tiulongosolere kuti mwina umveke bwino kuti wabwerera nji umenewo. Eskom yapasidwanso kuyambira lerolo 12% ku magesi awo. Yapasidwa 12% ikuchokera pati? Ndikungokukumbutsani pang'ono kuti mchaka cha 2023 tinayenda dziko lonse popanga mtengo wa magetsi umene timati base tariff. Mtengo umakhala wa zaka zinayi. Eskom inapanga apply, malamulo amatilola kupita kunja kuti anthu apereke maganizo awo, tinazungulira konseku. Pamapeto pake bungwe litayang'ana, bungwe la mera litaonetsetsa kuti mtengo oyenerera pa zonse zofunika kuti Eskom ithe kutipasa magetsi bwinobwino, komanso ifenso tithe kugula bwinobwino. Pa nthawi imeneyo inapatsidwa kuti ipange ikweze magetsi ndi 50.8%. Koma chifukwa chakuti 50.8% imeneyi ndi ya zaka zinayi, muziganizo zoyenerera potengeraso malamulo onena kuti economic interest of the nation, consumer welfare, so that anthu asapwetekeke nthawi imodzi kumagetsiko chifukwa ndi miyezi ndi zaka zinayi, ndi pa zaka zinayi tisapatse pakamodzi anthu kuti zingathe kukhala zovutirapo. Anagawa mu zaka 4 pang'ono. Nde mu 2023 inagawidwa motere. Nali 18% yoyambirira, 16% yachiwiri, 12% yachitatu,
9% yomaliza. Mu chaka cha 2023 50.8% itangoperekedwa. Escom sana charge yonseyo kwa consumers chifukwa bungwe la mera linauza kuti mupange 18% yokha ndi chaka chikatatiziunikira kuti mukugwira ntchito bwanji ndi zina zotero. So choka choyamba adapatsidwa 18% idatheka, chaka chachiwiri adapatsidwanso 16% idatheka, chaka chino ndi chachitatu. Pantengo umene adapatsidwa 2023 uja chaka chino ndi chachitatu. Ndi chaka chachitatu chimenechi chidakwana mu September 2025 pamene amayenera kuti apatsidwe 12% yawo ngati Escom. Koma mukudziwa ngati woyang'anira mphamvu ndi makampani mu sekta imeneyi kumakhala kuyang'anayang'ana kuzukuta kuti ntchito mwagwira bwanji mchaka chimenechi, kodi titakupasani ndalama zija munagwira bwanji, kodi zitatere munagwira bwanji. Nthawi imeneyi zimene zikufufuzidwa pachita ngati patengapo nthawi pang'ono, koma 12% imene amayenera kupatsidwa mu nthawi imeneyoyo. Koma pano zonse zitaunikidwa ndi kuona kuti nkhani ya zachuma ndi machitidwe a Escom ntchito yawo zizenda bwanji, ntchito zikulephereka ndi ziti zikulephereka chifukwa chani ndi zina zotero. Bungwe la mera laona kuti tialole a Escom agwiritse ntchito ndalama zimene tidapasa kale koma sitinauza agwiritse kaye imene ili 12%. Ndiye nthawi inoyo yakhala ngati nthawi yoyikika yokuti Escom yo igwiritse ntchito 12% imene adapatsidwa. Ndiye zikatero ndiye kuti Escom imatenga 12% ija amayamba kuigawagawa kuti azichaja bwanji ndi amabweresaso schedule chimene chocho chimene aigawagawa ija kubweresaso kunoko kuzanena kuti 12% ija taigawagawa mwa customers athu ndimene izikhalira chonchi. So pano mene zilili mu Escom ali pa ntchito chimene chocho yang'ana makastoma awo ndi mene 12% ayipangire. Koma 12% iyi ndiyofunikira kwambiri ku Escom. Ali ndizovuta zambiri inde timatha kudandaula performance ndi zina zotero, koma nkhani yokhudzana ndalama ndi kagwiridwe ka ntchito ili ngati I would call it chicken and egg situation, kuti kuti ichi chipezeke mukuyenera mukhale ndi chani. Titha kunena kuti mukukanika ntchito mutere, iwo atha kunena kuti zikufutani ndalama. So chiganizo chabwino chimakhala chonena kuti apasidwe ndalama koma tiziyaunikira kuti ntchito yakugwiradi. So pano apasidwa 12% imeneyi ndi ntchito yathu ngati mera kwaunikira ndi kukhala nawo mmene akuyenda ndi ntchito imeneyi kuonesesa kuti iwowo akugwira akukwaniritsa zimene adalonjeza komanso zimene ndalama yokagwira, chifukwa ndalama iyi ikaperekedwa imakhala ndi zinthu zake zimene akuyenera kupanga. Pamakhala zinthu zimene amayenera apangiretu muchizungu timati key performance indicators zimene amayenera aonetse kuti mutatipasa izi tapanga izi. So pano Escom yo pakadali pano ndalama yawo ndi imene apatsidwa, koma ndiyoti agwiritse ntchito imene idapangidwa kale. Mwezi ndi mwezi pamakhalabe kuwunikira kuti kodi mtengo umene ali nawo panopa ndiothandiza pa ntchito zawo za Escom, umene usoka uniuni amene yuyu ndioperekedwa m'malamulo momwemo molingana ndi mene tinanenera kuti kumafuta tili ndi automatic pricing mechanism, uku kumagesiku tili ndi automatic tariff adjustment formula, pachidule timaiti ATAF. So tikapasa iyi ndi base tariff yapachaka, koma mwezi uliwonse timafufuzabe kuti ndalama ija zochitika zimene zikuyenda inflation tikayang'ana mwina ndi zina ndalama ija ikukwanirabe, chifukwa 12% itakhala yokwanira lero mwina miyezi 6 7 8 sikwaniranso chaka chisanathe. Timayenera tiunikire kuti tiyike mtengo pa mlingo umene Escom singalephere ntchito zake. Ndikafika apa ndinene kuti ndikhulupirira talongosola za mtengo wa zinthu ziwiri zimenezi, mafuta petrol ndi diesel komanso electricity magetsi zokhudzana ndi Escom.
zikomo chifukwa chomvetsera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bwana Tingsiwo chifukwa chakulongosola kwanu za momwe mitengo ya mafuta komanso ya magesi imakhazikitsidwira, komanso kwenikweni chimene pa nthawi ino chachitisa kuti mitengo imeneyi isunthidwe, makamaka kuti zimenezi zimatha kusintha mitengo pa nthawi yoyenerera, zimapangisa kuti ntchito zimenezi za mafuta za magesi zithe kupitirira, kuti anthu athenso kuwapeza mafutawo, enanso apezenso magesi, ndipo ntchito za magesi zonso zithe kupita patsogolo. Pa nthawi ino monga momwe tinapanganirana koyambirira, timafuna tilole kuti muthe kutifunsa mafunso amene mungakhale nawo. Tikuzindikira kuti mufunsa mafunso amenewo malo mwa inu eni ake komanso amalawi osiyanasiyana amene mukuwayimirira muno ngati inu nyumba zofalitsa nkhani. Tikatiyambira kumeneko muzitikumbusa kobe dzina lanu lija ndimene lili mwino, koma muzitiyandikirako kuti zitha kumveka ndi kuoneka. Dzina langa ndi Anthony Midwa Manda kuchokera ku Transworld Radio. Funso langa nali kunena kuti miyezi itatu imene yapitayi kunakwezedwanso ngati sindikuyiwala ndi 30%, pano panso kubwera 41%. Mu nthawi mwina imeneno amalawi ambiri akudandaula akudutsa mavuto osiyanasiyana. Inu nkuona kwanu simukuona ngati mwina make timing ndi imene avuto olo kapena kakwezedwe mukanakweza kumwe ndi 10% kuti mavuto amene amalawi akudutsana nawo asakhale choncho, kambanso chimodzimodzi nkhani amagetsi yonso kutenga kuti mavuto amene amalawi akudutsana nawo panopa kukwezako it's okay, koma mwina mwake percentiyo amalawi akuona ngati yakula kwambiri. Inu kuona kwanu muona bwanji? Zikomo kwambiri ndi chimene tichite tilolere kuti titengeko mwina mafunso angapo kuti tikhale mwina ndi zigawo ziwiri zitatu malinga ndi mene mafunso angabwerere. Amene alokonzeka enanso atha kumwina kungoyandikirirapo. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndi Wezigausi kuchokera ku Times. Ndisanabwere munomu mawa leroli ndinali ku press briefing ina imene anapangisa asided kumene kunkulu wa bungwe limenelo amene ala Sylvester Namiwa anafotokozapo nkhani ya mafuta kunena kuti mafuta awa akuvuta kwambiri, akukwera kwambiri mtengo mdziko muno chifukwa cha middlemen amene amagwiritsidwa ntchito mafuta awa akamalowa mdziko muno. Ndimangofuna kuti mwina mutifotokozereko kuti kodi mafuta awa amayenda bwanji kuti afike mdziko muno, ifoti amanena kuti middlemeniwa amagwiritsidwa ntchito ndi cholinga chokuti anthu ena akuluakulu mboma azitha kumanyotsolako ndalama ndi cholinga choti nawonso apindulepo. Funso langa lachiwiri, pofika ele 2025 fuel levy anali about 263 billion kwacha imene mumayenera kuti mupereke kubungwe, mumayenera kuti mupereke ku nduna wa za mafuta komanso ku loads funds. Ndimangofuna kuti ndifunse kuti ndikukweza kwa mitengo imeneyi kodi zikutanthauza kuti zimenezi zitheke tsopano chifukwa mabungwe awiri amenewa amadandaula. Zikomo. Ine ndi Andrew Viano kuchoka ku Nation Publications Limited. Mafunso anga ndi awiri. Loyamba ndikukhuza kukweza mtengo kwa mafuta. Mwakamba kale kuti mlingo umakupasani kuti mukweze within 5%, chifukwa chani 41% ulendono. Chachiwiri kunkhani ya Eskom magesi. Mwafotokoza kuti mwina Eskom yukanika kukwanirisa zina ndi zina, koma mwalola bwanji kuti akweze magesi, mukwapasa bwanji 12% kuti akweze magesi pomwe akukanika kukwanirisa zina ndi zina kuphatikizapo kulumikiza anthu magesi. Zikomo. I think you have had a mafunso okwanira oti tiyambepo kuyankha ngati bungwe la mera tikupasiranirayi siwo. Okay. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso anu akuya, mafunso abwino kwambiri okhazikika pakufuna kudziwisisa kuti zinthu zina zikuchitikiranji chonchi. Funso loyamba munafunsa kunena kuti tinakweza mu Okutobala apapa simukanakweza pang'ono pokha. Choyambirira nchonena kuti ndinanena poyamba kuti ndondomeko yopanga review ma price ndi ya mwezi uliwonse. Inde tinapanga review Oktoba, koma mwezi uliwonse timapanga review kuona kuti chikuchitika ndi chani. Chinthu china chimenenso ndingayenere kukukumbutsani chonena kuti ndinanenapo koyambirira kuti mavuto awawa akhala kwa nthawi yayitali. Ndinanena chitsanzo cha kuti automatic pricing
sinakhale bwinobwino mmene ikuyenera kukhalira kuyambira mu Meyi chaka cha 2022, kusonyeza kuti mavuto okhudzana ndi price imene sili cost reflective anakhala ngati okhazikika. Kuwunikira kumenekuku kutachitika ndikupezeka kuti mtengo kuyenera kukhale chonchi. Chiganizo choti tingachite pang'ono mwina nkusiyako kuzachitanso pang'ono sichimalephera. Anthu amatha kuganizira kuti titatere nthawi imene akupanga chiganizo monga bungwe la Mera, chifukwa bungwe la Mera molingana ndi malamulo nthawi zonse limaganizira anthu ogula, komanso mene ndanenera to balance ndi ogulitsa, chifukwa ogula angagule pokhapokha chogulitsa chilipo. Chiganizo chonena kuti automatic pricing ikutuza 41%, tipange 41%, sichinachitike mophweka, chachitika kuganizira zonse zofunikira. Mwachitsanzo atati apange tigawe zikwaniritsa, chifukwa mavuto onsewa amene tikunena ali pa price. Kodi titati tayigawa sitikungosunga vutolo, pamakhalanso kaganiziridwe kamenekoko kuti talisunga vutoli kwa zaka zitatu, tipitirire kulisunga, chifukwa vutoli jakuti tikalisunga ndife tomwe amene tidzavutike. Mene tinanenera kuti yankho ila I think ndikuphatikiza ndi amene anena kuti why 41 and not 5, you said 5. Ndiphatikiza chifukwa chonena kuti zikukamba zofanana. Tinanena kuti within 5 plus or minus tili ndi stabilization fund zonse zimagwira, koma china chilichonse chikapita mmwamba kwambiri kuti fluctuation pa malamulo mtengo wapitirira pa 5%, kupitirira kulikonseko kukuyenera kupite pa pampu kuti ogula agule pa mtengo umenewo kuti mtengo upitirire kuyenda bwino. Munjira ina 41% yomweyo ndiyoyenera kuti munthu alipire, tikayigawa munthu yazalipirabe koma pamawa olonkucha, chifukwa cost ija ili pamene paja. Cost ija sinachokepo, chifukwa ndondomeko yakagulidwe ka zinthu kuchokera kunja kuzabwera kunoko. Pamene pali zofoka, pamene pali malosses amakhalapo ndithu. Ndonena kuti chilichonse chimene mungapange simungachose pokhapokha muli ndi mtengo onena kuti mwapanga clear. Koma pa nthawi imeneyoyo ngati mtengo anthu salimba mtima kuti tiyeni tithane nawo tiulongosole kupita chitsogolo, tigule moyenerera kuti munthu asapikule mafuta pa 200 kwacha ndikwagulisa pa 150, chifukwa difference yo pamawa tizalipirabe. So chiganizo chinali chonena kuti ndondomeko iyi yatipasa tichite motero, kupita chitsogolo tizichitanso chimodzimodzi kuti ndondomeko ikatipasa tisayikanire ndondomeko ija, chifukwa kuyikanira kuja kumene kwatipezesa mavuto amene tili nawo, ena mwa mavuto amene tili nawo panopa, chifukwa choti mtengowo tinausiyabe kunena kuti tisachite mmene ndondomeko zikunenera. Koma apa ni nthawi yotsatira ndondomekoyo kuti kupita chitsogolo koyambirira zioneka zowawa, but kupita kutsogolo zikhala kuti zonse zikuyenda mmulingo wake. Sitichita ululu wa lero kukakhazika olo kugawa kuti lero timve kuwawa, mawa timve kuwawa, kuja timve kuwawa. Kungoonetsesa kuti ululu wake ndomwewo koma usagawidwe kwambiri, chifukwa mtengo wakhala mwa moteromo kwa kanthawi. Ndikhulupirira kuti pamenepo ndayankhapo kuti chiganizocho ndi motero ndithu kuti 41% yonseyo tikuyenera kulipira chifukwa yapitirira pa 5%. So chilichonse chopitirira pa 5% chikuyenera chilipidwe direct. Middlemen ifeyo mu ndondomeko yathu timagwiritsa ntchito open tendering system. Open tendering system ndi pamene anzathu amene amagula mafuta kuchokera kunja, mwina ndipezereponso mwayi wokuti tikhale very clear kuti Amera sitimagula mafuta, chifukwa nthawi zina anthu amatha kungoti kunena kuti Amera
kumakhala ndi chiyembekezo choti amera amatha kugula mafuta, koma ifeyo timayang'anira ogula mafuta aja. Choncho ndondomeko imene ili yoyikika panopa ndi open tendering system, kuti ma importers athu National Oil Company of Malawi, Petroleum Importers Limited amapanga flout ma tenders kuti akufuna ma suppliers ndi amapeza ma suppliers. Ndi ma supply contracts mwawo muja amakhala ndi ndondomeko zimene angaza yendesere za mafuta zija. Kodi mafutawo munthuyo azabweretsa onse kuzangu asiya kuno m'matanki mwawo, kapena azasiya kunyanja kupoti nde iwo akatengere konko, zimene zizamagwirizana ma contract muja. Ndiye ma contract amabwera nawo kuno ife nkuzawunikira kuti zimene akugwirizana nazo ndi zabwinobwino, zikugwirizana ndi malamulo ndi zina zotero. Ntchito yathu ndikuonesesa kuti zimene akupangazo akupanga molingana ndi ndondomeko yake. Komanso mitengo ndi zina zotero zimene akukambirana sizikupweteka Malawi. Komanso iwo enu ake akwanisa kupanga business kuti Amalawi amene tikwateteza tonsefe athenso kupeza katundu uja. So ndiye njira imene timapanga. Kumbali ya munanenapo kuti pali 200 billion roads fund mukwanisa kulipira. Tinanena koyambirira kuti kusakhala mtengo pachizungu amati cost reflective, mtengo umene sukukwaniritsa business imene ikuyenera kuyendera. Kusakhala ndi mtengo umenewo kunachitisa mavuto ambirimbiri. Ndi chikhulupiriro chathu kuti pokhala ndi mtengo oyenerera tithanaso ndi vuto limene lolo. Eskom mwayipasiranji ndalama sakuchita bwino. Nthawi zina ndi zina zimawavuta tikumvetsesa, and we are with you on this one. Timayesesaso kukhala nawo pansi muzosiyana-siyana, ndipo tikadapitirirabe kutero. Sitinapase ndalama mosalingalirayi. Ndalamazi apasidwa bodi ya mera italingalira mozama. Zochitika zimene zingachitike kusapasa ndalama ndi zimene zingachitike titapasa ndalama. Mavuto akhalapo kwa kanthawi. Tikakhala nawo pansi timaonabe kuti mavuto azachuma chifukwa chakuti mtengo wakebe wakhala usakukwanira pa mulingo wake, chifukwa timayenera tikwanirise cost of supply of electricity, kuti magesi azapezeke nyumba mwathu cost yonse, pachizungu timati pass through cost. Kuti product yo ipezeke nyumba mwathu mtengo wake umachokera ku generation mpakana kwa munthu ogwirisa ntchito. Mtengo umene ujawo suyima palipose, ulibe chithandizo palipose. Mtengo umene ujawo umadusa kwa consumer, de kwa consumer akalipira ndi imenenso ndalama yake imapangisa kuti anthu amene apanga magesi, amene akupanga supply athe kuthandizika kuti ntchito yawo ipite patsogolo. So poyang'ana zinthu ziwirizi akukanika bwanji, nkhani ya zachuma inaoneka kuti ya manga nthenje. Indali ndi zovuta zina, zovuta pa malo sizilephera ngati Eskom, koma nkhani ya zachumaso ndi vuto lalikulu. Chiganizo chinali chonena kuti pali ndalama zimene amayenera kale kuti agwirise ntchito. Bwanji azigwirise ntchito pajamati kutsutsa galo mkukumba, I think kutsutsa galo mkukumba. Azigwirise ntchito ndeti afufuze, tikhale nawo tuonera kugwira ntchito bwanji. We can assure you kuti we have very robust systems to monitor. Tizipanga monitor. We are on them and they know it. But we had to give them some money. For you to ask them questions, you should be able to say, takupasani izi, mwapanga jani. Chifukwa kungopita kumati panganichi, akamati tilibe ndalama, ife kumati ndesi tikupasani, tinaona so kuti ndizovutira poso zimene zoso. Zikoma kwambiri. Kuti mafunso yambiri ayayankhidwa pano titha kutenganso
zikomo kwambiri. Ine ndi Robert Mbetewa kuchokera ku wireless ya Minchi. Timafuna mutatifotokozera mwanena kuti mwabwera pa chiganizo chimenechi chifukwa kuti mbuyomu ndalama zimene timayenera kuzipeza talipira kuzipeza chifukwa kuti sitinakweze mafuta mu zaka zitatu. Ndi ndalama zingati zimene tikunena kuti ngati dziko la Malawi tataya kamba kosakweza mafuta mu zaka zitatu zimenezi? Funso lachiwiri, mukufotokoza kwanu mwanena kuti mwakweza mafuta chifukwa kuti ndalama zina zikuyenera kupita ku nkhani yokonzanso misewu. Zimenezi ku ntchito za chitukuko zimenezi, ndalama zimene muyike kapena kuti zimene zikhale kuti zikuchita cover makosi amene amayenera kuchitidwa cover mbuyomo, mwakonza kuti muzitenge kuti pofuna kubwezeresa kapena kuti kuyika pa mmene zimayenera kukhalira malo mwake pochita implement pa projects amenewa? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umuntu FM. Ndimafuna nditadziwa kuti ndingongole zochuluka bwanji zimene zilipo zokhudzana ndi nkhani yogula mafuta. Komanso funso lina munafotokozapo kuti patsala 9% kuchokera ku bunge limene la Eskom. Sitikudziwa zoti anthu ayembekezere liti kuti kuyipanga implement. Zikomo. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Funso langa ndi la mmene mwafotokozera mitengo yakwera ya fuel. Komano pali anthu ena mwina chikalata musanatulutse komanso mwina press briefing iyi musanachitise anapeza kuti atseka ma filling station awo possibly waiting kuti anali ndi masomphenya kuti mwina mitengo ikwera. Kodi anthu ngati amenewa amalonda ngati amenewa ngati mera imapanga zotani? Zikomo kwambiri. Sinanga ndine trust office kuchokera ku MBC. Tikaunikira bwinobwino kuyambira pa recommendation yomwe munalengeza kuti inaperekedwa I think in 2022 kapena 2023 kuti magesi akuyenera kukwera ndi 50.8%. Panopa koyamba anakwezedwa 18%, kenako 16%, panopa ndi 12%, zomwe zilunjike ku 46%. Kuyandikira ku 50.8% kuja performance targets omwe munapasa poyambirira Eskom kuti apange anali otani, nanga poti panopa tikuyandikira 50% yomwe inali recommendation yoti iperekedwe ku Eskom. Mukuyembekeza zotani panopa, akwanitsa zotani ndi ndalama yomwe munapasa, komanso pamene tikuyandikira 50% imeneyi mukuyembekeza kuti akwanitsa zotani? Chachiwiri, chifukwa mbali ina ya chifukwa chomwe mwakwezera mitengo ya mafuta nkuti zimaonjezera kuzembetsa mafuta kuchoka mdziko muno kupita maiko ena. Panopa mitengo ya mafuta mdziko muno ikusiyana bwanji ndi mitengo ya mafuta maiko oyandikira? Ndi ena nonse amene mwafunsa mafunso pa nthawi ino, mmera ithe kutiyankha mafunso amenewa. Funso loyamba linali lonena kuti how much money have we lost as a result of price misalignment. Poyambirira tinanena kuti ma importers athu akhala kulephera kukwaniritsa mulingo wa mafuta umene amabweretsa chifukwa liquidity kwacha yawo kupezeka kunalinso kovutaso. Chachiwiri chinali chonena kuti chifukwa cha mavuto amene wawa a price misalignment
volume yathu kapena mafuta amene timagwiritsa ntchito akhala akuchuluka, koma sikuti mafutawo timagwiritsa ndife mdziko muno ayi. Mwachitsanzo, mafuta normal consumption per month 50 million, koma takhala tikusuntha mu nyengo imeneyi kuchoka pa 50, 60%, 70%, kunafikanso nthawi ina 81 million liters per month. Sikuti chiwerengero cha magalimoto chimakwera modetsa nkhawa, koma zonsezi zimachitika chifukwa chonena kuti mtengo suli bwino, ndotsika kwambiri, anthu akupangira ndalama kwina. Ma differences a mafuta amene akubwera amene si consumption yathu ndi demand ya anthu ena. Maiko ena ma border town ngati ku Chipata, ngati Mozambique, Chiponde and other areas, Mulanje, madera ngati amenewo tikaonkhesa volume kapena kuti mulingo umene suli pa demand yathu ngati dziko, koma tikugula chifukwa chonena kuti mafuta akabwera angotha, ena akangotenga, koma demand yathu si imeneyo, komano tikapanda kugula anthu avutika. So tikugulabe, tikaonkhesera zimenezozo on average zikumapitirira 20% ya mafuta oti angopita. Mukawerengesera m'madollars 10 million US dollars per month. So tikuluza ndalama forex imene timaifuna nthawi zonse, at the same time tikuluza on the demand side. Kuluza ndi kwakukulu kwambiri pa nthawi imene price sinali yolongosoka kwenikweni. Ndiye roads fund munali nawo ndalama zina zoti mwapase ngati maleve amene akulandira, mukuonano kuti zikhala bwanji pamenepa mukwaniritsa. Chimene tinganene pano ndichi, mavuto onse amene timanena kuti akudza kamba ka mtengo wa mafuta amene unali osakhala oyenerera, pa mtengo umene tapanga ndi chiyembekezo chathu kuti kupita chitsogolo zonse zikhala zikuyenda bwino. Ndipo tikhala tikupanga be review, monga mene tanenera kuti review ndi ya monthly, tizipanga be review, koma pakadali pano pa mtengo umene watulukawu kupita chitsogolo zikuoneka kuti ndi mtengo onena kuti sungatipatse mavuto ofanana ndi amene umatipatsa mbuyomu. Escom 9%, mwapasa 9%. No, when do you think you give them the 9%? That's the question. 9% yo apatsidwa chaka chikatha chifukwa ndi matranche apa chaka, ndi final year ya number 4, and that's 2027. That's the final year. Again tikamapasa timakhala kuti tafufuza kuti kodi titakupasani poyamba timati inuwe munalonjeza mupanga izi mwapanga. Kufufuza kuja ndikuthandiza kuti tikamapasa ina akhale nthawi zonse akuganiza kuti ndalama zija siyongopasidwa iyayi, amalawi apasa ndalamayo kuti agwirire ntchito. Ntchito yake ndikuti apeze magesi m'manyumba mwawo, andi magesiwo akhale odalirika. Some people close the filling stations. We do not have information as to kutenaga atseka, but mwinaso maybe deputy. No, we don't have information. We appreciate if you have information, if you know who closed their sites. We so can that, investigate. We investigate, and then the law will take its course. Yes. But we'll also investigate using our own mechanisms. Yes. You can share with us some details, then we take it up. Zikomo. Performance targets. Escom mabasa ma performance targets otani. Ma performance targets alipo ndi 2 nkhani molingana ndi ndalama zimene apatsidwa
timakhala ndi ma schedule amenenso amakhalanso ngati reporting schedule kuti muzapanga ichi pozafika nthawi iyi, nkuonesanso ma target dates. Ndiye nyengo ija ikakwana mwina 3 months timakaona nonso pano kuti pa 3 months mwapanga ziti kuti tisadikire chaka chonse. So timapanga monitor poyerekeza zimene zili pa schedule paja kuti tagwirizana chaka ichi mupanga ichi, koma every 3 months azichiuza kuti progress paizi ali pati paizi ali pati. Ndithu ziko Koma kwambiri. Oh, oh yeah. After this revision, in terms of pricing, we are close. We are almost at par. So we anticipate putting that problem. For the moment, that problem is managed. Ziko. Koma kwambiri pa nthawi ino tikhope tatenga mafunsobe okwanira ndi ochuluka ndi kale, komabe nkutheka kuti ena ali ndi mafunso omwe ali osiyana kwambiri ndi amene afunsidwa kale. Timangofuna tipereke mpata kwa anthu atatu amene angafunse mafunso awo mati mwachindunji mwa straighted, funso loli straightforward, komanso ndosiyana ndi ena aja. Ngati alipo mafunso amenewo nthawi yanu. Muzoti muudikira 1-on-1. Okay, chabwino. Zikomo kwambiri tikuthokozani chifukwa chokhala omasuka kutifunsa mafunso amene mumafunsa. Mene tinanenera poyamba paja timazindikira kuti mumafunsa mafunso m'malo mwa nyumba zanu, kumene mumagwira ntchito, nyumba za zowulutsa mawu kaya zofalitsa nkhani, komanso mumakhala mukufunsa m'malo mwa Amalawi. Ndi pa nthawi ino tikukhulupirira Amalawi athu akhala kuti ndiokhutirabe ndi mafunso amene mwatifunsa kale. Komabe paja pamakhala kuti mwina pali funso enake mafuna kufunsa wapadera, imeneyo ndoti ifunsidwa tikatha press conference iyi, ndipo mwina ena amene akumvetsera taudabwa kuti mafunso apaderawo ndi ati, mafunso ameneyo ndi amenenso mayankho akenso alembanso omwewa atumiza munjira zosiyana-siyana. Zikomo kwambiri chifukwa chakupezeka kwanu ndi kumvetsera kwanu za mmene mitengo ya mafuta komanso ya magesi imakhazikitsidwira. Tisindikenso kunena kuti kumbali ya mafutayo nkhani yake ndoti mafuta akuchokera kwina sitikupanga kunoko ku Malawi, ndi sitimakhala in control kapena kuti sifa amene timayendeso kuti kwinako mitengo iyenda bwanji sitimaziwa zamawa, koma kunoko mitengo ya mafuta ndondomeko yake ndoti iziunikidwa mwezi ndi mwezi, ndipo ngati kusintha kwake kwapitirira 5% mitengo ija imayenera kusinthidwa kuti tithe kupitiriza kukhalabe ndi mafuta mdziko muno, kuti anthu azitha kugula mafutawo ndi kugwiritsa ntchito zosiyana-siyana. Zaunikidwa kale ndi kukambidwa kunena kuti pamakhala chiopsezo ndithu ngati mitengo imene ija pamene ikuyenera kusintha ife takundika mtengowo, tigwiritse ntchito chichewa chimene ifo tikakundika ndikuti vuto lija lizapyabe tizalionabe lizatipwetekanso kwambiri. Ndi sitimakhala cholinga chathu kuti mitengo izingosintha-sintha ayi, koma ngati pali poyenera kutero tikuyeneranso kusinthadi mitengoyo kuti mafuta aja apitirire kupezeka. Ngati tikuyenera kusintha mitengo ya magesi tiyenera kusinthadi kuti magesi aja athe kufikira ntchito zosiyana-siyana, Eskom athe kugwira ntchito zawo. Komanso ndifo chilimika ndithu tipitiriza kuwaunika Eskom ndi kuwalimbikitsa kuti agwire ntchito yawo moyenera malingananso ndi ma percentage amene tikukweza, kuti anthu akhale okhutira kuti kukweza kwa mitengo ndi kwa pachione, ndipo anthu apange dziko la Malawi lipange benefit kuchokera kusinthidwa kwa mitengo imeneyi. Zikomo kwambiri. Ngati muli ndi mafunso ena mutha kutifunsa nthawi ina iliyonse, komanso tikumbutsenso kuti paja kuli Access to Information Act, ena atha kukhala kuti amene akutimvera makhani mafunso osiyana-siyana atha kumatifikiranso ife amera. Zikomo kwambiri. Tipemphe pa nthawi ino kuti mwina nzathu lonse atha kutisekera ndi pemphero. Pamene panso ndi pa tsiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene anakonza abungwe loona za mphamvu za magetsi komanso mafuta mdziko muno la Malawi Energy Regulatory Authority MERA ku maofesi kwawo mu mzinda wa Lilongwe, ndipo amafotokoza nkhani yokhudza mitengo ya mafuta komanso zokhudza magetsi ku bungwe la Eskom. Ndiye mmene tafika kumapeto kwa msonkhano wa atolankhani umenewu. Malo mwa anzanga onse omwe tagwira ntchito kuno, ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zowulutsira mawu
ku Chichiri komanso ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre zikomo. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavior change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact. DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting advocacy and awareness campaigns. We also produce high-quality radio, TV and online content to engage, inform and inspire action. Join us by calling the following during working hours: +265 886 074 521 or +265 997 422 668. Email dbu@mbc.mw or visit any of our regional offices in Area 4 Lilongwe, Mangochi and Kaningena Studios in Mzuzu. Development begins with dialogue. Get in touch. MBC, inspiring the nation.
MBC, inspiring the nation. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social